Halo guys, hari ini kita di Riam Solak Senakin. Itu ada gereja. Ini ada Pak Anton, Dirijen kita dari Perduki. Nah, ini ada solis kita, Seri. Ini di mana-mana, mantap nih. Wah, ini ada tempat tertentu, area sakral. Nah, ini tim Perduki. Juru kemudi sambil menikmati indahnya Riam Solang, makan-makan. Iya, turis dari Belanda. Kita belum ke bawah. Sebentar lagi kita akan ke bawah. Ini area atas bagian hilir. Airnya tidak terlalu dalam. Oke, nanti kita akan turun ya guys. Oke guys, kita sekarang sebentar akan turun. Sebelum kita turun, kita akan lihat dulu banyak makanan di sini. Oh, ini siap mau mandi nih. Sapa dulu yang di Pontianak, sapa. Halo. Halo. Capek ya? Capek ya? Dari Salatiga. Wah, ini Untung dari Salatiga. makanan dari Pontianak nih asli. Kamu live ya, live. Nggak bisa live. Kapan berenang nih kok makan terus nih? Ini paling maco nih. Yuk kita turun. Ada yang model loh. Iya, betul lah. Halo Pak. Gimana Riam Solang Pak? Hah? Gimana Riam Solang? Kita akan pelan-pelan turun ya. Nah, ini ada fotografer kita sedang beraksi dengan model kita. Ini Bro Samuel. Halo Bro Samuel. Halo. Wah, ini pemandangan secara keseluruhan dan Solang. Ini bagian hilirnya. Di sana terlihat di dalam banyak orang mandi. Wah, Pak Timotius ya. Pak Timotius. Keren. Mantap Pak. Wah. Lanjut Pak. Ya, ini Kaneti. Papius. Nanti masuk iki. Nah, ini ada beberapa penduduk tempat yang juga ada di sini. Wah, ini. Sapa enggak? Nah, ini airnya tidak terlalu dalam. Di sana bagian hulu. Ya, ada beberapa teman yang akan mandi. Hati-hati Pak. Wah, ini deras arusnya. Nah, ini kita. Iya. Riam Solang Senakin, Kabupaten Landak. Bro Ali, ini model kita nih. Fotografer kita. Ini juga ini. Oke, sebentar kita akan mandi. Di sana lebih enak dalam. Di sana dalam kalau mandi sana enak. Ayo, ayo. Oke, terima kasih. Sampai jumpa lagi.